Kurumjari, Times of Manipur Tom TV ki morning talk raising the voice miyeng tabi ba singbu taram noksari. Ngasi impan da phong liba tongan tongan pausi singda kari karma pausing maru pausing oi bagi habadu miyam punna mutang khangmin ta jadu logjagi. Impan da phong liba pausi singi menung da ngasi lamjing ba Times ta Seba da linkhat khibagi sahi mawja taruk subagi thorom pangthokre BT Kendrick International Airport Congress ki matam da tholamba mingni o ibo bi haba pausna han ba paw ore adu makhata ko pausingda Laingakna ILPS Chatna Kangrol Semnaba Hotnari Haiba TS Bijoji ki wafam amusu hanba paw oina yawri adu makhata ko pausingda Hemanta Soren Jarkhalgi CM oina wasak lokre paw amusu yawre adu ato pausingda contractor amadi subcontractor singi mathakta action lokhaloi haiba leite haiba TS Biswajit haiba paw amusu yawri adu ato pausingda CMHT Katna Hospital Kurmanga da lem layang bai khudung saba leire L Jayant Kumar haiba pawsna akhoi lamjingba Times ki ahan balamai da phungba pawsing oiri pongna pham pawse dana state cabinet na ILP system go mari leina ba rules and regulation semna ba khana khre haiba pawsna ahan bo oire makha ta ba pawsing da lambi semba da thintha liba contractor singi mathakta action lokhatna ba yengsilli Biswajit haiba pawma yawre adu makha ta ba pawsing da CM na article tara mari gi matang da debate tongsi haibadu yai haina joy kishan hai khre haiba pawma su yawi adu ato pawsing da amuba angi mayok cultural portrayal satkhre Maira pai bi hodok ki banumit ning singkhre awang nongpoki UG group sing peace talk ta sangsil lakani thajade haiba pawsna khoi pongna phonggi han malamai da phongwa pawsing oiri Naharol thodang pawse da state asida law and order ki phibam phagalakpadagi lam koiba lakpugi sang sa da yang khimanga hengkat le chief minister haiba pawsna han boire adu makhata ko pawsing da PMJSY gi lambi sem da case toksinduna matam thinthan contractor subcontractor sing action lokhat lagani Biswajit haiba pawsna akhoi frontline oiri aduga makhata ko pawsing da cabinet na January amadagi ILPS implement tongna ware lowkhre cycle thobugi hinabi leibana khunai sigi senmilon phagalhan bigi mathakta Napal hengat hali haiba karam syam wafam ama yawre aduga atopa paw amada nading da section hogdabdagi hena phaba leite haiba Dr. Kheroda haiba paw musu yawre huyalan paw chedana JAM gi rusing ba Hemanta Soren Jarkhan gi 13 suba CM oina wasak lowkhre haiba paws na han boire adu makha tarakpada CAA sogat pasing sogat pasing rally na bada kanana hengadagi yengna si haiba joy kishan gi wafam mu ko to fongi adu ato paw January amadagi ILPS na ba cabinet leb nakre Sexual assault kamai leina case ko yagi while matam sanga sangmana victim sing ngamkhai leitan awab masha khangli heba pawsina ekhoi huyalan paw segi han balamai da phongwa maru paw sing oiri edu Shanghai Express tana yelhomi kangna ba khongsat police na thingduna pung phan khidre haiba sina banner headline ore edu makha ta paw sing da chief minister gi wafam MLA Joy Kisna singna khre miyam gi mayok ta khongsat chat palengak leikhidri haiba paw ma yawre edu atopa paw amadana Asuna PM ki khongsat warning tokre ILP ningchina chana hanaba khana khre haiba pawsna akoi Shanghai Express ki mapung pawsing wari do chana laiba pawche da Manipur gi mafam kya da license yaudaba pharmacy sing sogi yungdong yungkhatnarak le ayaba pi ki retail pharmacy lising ma chanipan humpugu taruk ni aduga khoi wholesaler pharmacy na lising ma chani humphuni thoi lei haiba pawsna khoi welan paw sana lebak pawse gi hanba pawere do Joy Kishan CA article tara mari sohande hairagadi debate tongna si haiba pawsna headline oiri aduga makha taraba kumja lisingani tratet dagi lisingani trampal fawba kilometer lising mari samapal humdra sangba lambi semba ngamlagani Biswajit haiba paw yawre adu Hemanta Soren Jarkal gi chief minister oina wasak lowkhre athowa the candidate pu Congress party ning singkhre haiba pawsna sana ba ki pungwe pawsing oiri Eastern Express na 2020 ki January amadagi Manipur da ILP chatna hanaba cabinet na ware lowkhre haiba pawsna han boire aduga makha tarakpada CM na CA chana daba article tara mari da akaiba leite debate tongna si haikibadu debate tongna si haina MLA Joy Kisna singna khre Sakagi thabak ngairi bani haiduna aremada matam manghaloi dabani haiba Rameshwar gi wafam am ko tawi adu atopa pawsinda PMJSY gi makha da lambi singi lambi da PMJSY gi makha da singi lamda lambi thong semada manung amasung mapangi kangbu sing ayetpa pibidagi thabak sing thinthari haiba pawma yawre adu atopa hoi reipak pawsedana kumja lising ani kun lakpada tourism horticulture agriculture da ahen mamiyang sanglagani
lamdam asigi lawphom sing kannaba lengak na chap chaba phirep lowri haiba akhoi chief minister gi wafam ko toro fongi aduga ato pausing imphal sar phawnu cheliba turel sing mosil lakliba asi thengana ba cabinet na khanakre January amadagi Manipur da ILP chatnaragani haiba pawma yawre adu ato pausing awol ma khunai ama purak naba loop sing likhat pani haiba pausing akhoi iri pak pausigi mapung yo pausing oiri ngasi asigum laba imphal na phongliba tongan tongan pause sing asigi maru ebo pausing khana nabgi damakta ngasi akhoi gi study oda ikai khumna jaraba imphal pre press ki akhoi editor Dhiren S Halopam lengsin nu leibiri akhoi tamu su taram no usari taw ngasi imphal na phongliba pause sing ayama tamda ngarang akhoi state cabinet ki ware akhoi mifam pangthok khiba amasung mifam adu tongan tongan ba hiram kya da khana khiba pausing akhoi tongan tongan ba headline sing pe ga pause sing ayama da phongnari adu mabung oina akhoi headlines pina riba sing yang kana state cabinet na ILP system ko mari na rules and regulations same na ba khana khre adu malaka to riba kumja akoi 2020 ki January amadagi akoi ILP system si akoi Manipur da chatna ragani haiba pham din maru oi boi taw hojik rang khana ki ba cabinet na khana kana ILP systems ki rules and regulations same ba amasung tang amadagi chatna na ba lodi lokre adu people sing na Manipur ki praja myam na pamli badi hai ba rules and regulations sing adu Manipur ki yellow mission kana ba kari karam khongthang sing da kari polam sing hiram sing yawbuge haibaduni adu mamang da su akoi hai ba system si chatna gi mamang da akoi CSO mayam amadi tongan tongan ba body mayam dagi akoi apam pam logani haina chief minister phunglo ki wafam am su lei adu hojik mokti lawrabra lawdribra adu khangdaga su tang amada chatna ba horagani haba pirepti lawre adu sarkar gi maikai dagi su kanglu motion gi marak ta kaidana ba yellowi kanna ba rules and regulations same haiba pham lei adu kadai phawba same le bu sipokti udri adu hai posak tu mayam da khan ba yabra yadabra lawri ba pirepti kai yeng ba Damen sumi tang amadagi ILP systems is another ni haradi ko my rules and regulations same haibani kan udri mamang di same protection of Manipur people's bill kana makhan am same lady adabu han gi ILP same is a karam form of ILP rules and regulations se kamai to same to ne se hoigi miam pazara jo hangdaba nate adagi CSOs leiba the organizations me am na ju sarkar da hangdaba di nate adu moina khumba di in khanbada ngarang kano state authorities na haiba di moi rules and regulations da koi focus tawdri koi kamai to na atopa leriba issues me amje broad sense da ko common issues me amje handle tor kan same haibne ada sadaba horani haibdi kariyum bakhre di leiri haini ko ado center na mapangai da CAB gi matang na ni khangde CAA gi matang na ni khangde khoi da detailing khar khangda na khoi ju sarang na ba natraga anxiety ma pohon bado amai to na anxiety leite na te watchers me am da rules and regulations same haibani ado tang amadi gi horani haibdi khara basic minimal soide biya da bagi pot kan khara di ka hata detailing khara di tawrakanda rules and regulations da happy happy ko aduna miyeng bata tangam amda moi puthor ko dise kaino adu consultation hai je CM na jo haram bi ai atopa state authorities na hai ain khamda di tohum thokrai khali mamang gi lengak lengai desu dum tawi aduga handak lak pusu tawi karam rules and regulations da hoigi yelhomi singbu ngak thokna ba ko protection pina ba karamba forms of rules and regulations je kari clause no for instance hoigi cut off year na kari hoidino adi indigenous people na kari hoidino ado atopa man ain khamada sakana jo si hai hoigi lengak na jo kano sem rules and regulations je semba the cut off year particularly cut off year se si NRC loire matung da NRC gi exercise loire matung da kano torok pa ya hene so maina hai adu ba khoi di wait and watch haidani yeng ba tam ni tawa tu ga to makha ta ko pawng sing de khoi khung sing sin su leptri khoi sona kan de ILP 60 gi ma leiga so ILP phangam ni nungai bi pen de myam su leini pen su tongan ma lei divide myam ma ado khoi si di khoi yaning de khoi ngarang su khung sing sili ado security force ki mai gi de gi su dum hen ma ka hen thok sing thok tana ba laksan ma question ma dum tawri de kai mo hai ga su wa phang ra phong du su phajal lo na ta detention to gi khoi mamang tu ka am thui ado hojik oi ba khoi myam na khoi se na amadi lei ILP chatna ga su si chatna bi awe habi movement du han na lei khong sing sili se kai yem ya maduni khoina kano ta haibis ILP la kan da cam hoi central government gi assurance di ILP chana ba leibak ti na ko state di CAA je citizen amendment act ko citizenship act hai je masi chana roina chana roina hai mun yam handan assure tori hariba thajaba thamdana ko adubu ILP ga kano ga CAA ga se karamba kano da makhanda
ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯁꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ILP ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯑꯦꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯝꯄꯦꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯑꯦꯛꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯦꯟ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝ ꯗꯤꯕꯦꯠꯇꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯚꯥꯔꯠ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯛꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯀꯟꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯐꯥꯎꯗ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯐꯣꯔꯦꯅꯔꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯣ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅ ꯑꯁꯥꯝꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜꯅꯤꯀꯣ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯁꯥꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯃꯔꯖꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯨꯁꯟꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ILP ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯤꯞ ꯕꯤꯜꯅꯦꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯤꯞ ꯕꯤꯜꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯖꯒꯦꯅ ꯂꯩꯕꯀꯣ ꯑꯗ CA ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯑꯦꯛꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ empowering-neba. Empowering kanana tawdino. Empowering akhoi yelhumi di natreba. Indian ki citizen natreba. No na sangak pa. India the citizen pi to moi empower to moi da ka hetere moi ki power maning taman na power pi duri neba. aduna haidi citizen nama marakta panna lehore ko ade khoi gi yelhomi sing ju marakta di yausala ka duni ad khoi da ka ta ide khoi ji protect to bi haibra da khoi isai to na protect to ji haibra ade protective kana siga khoi gi protective law ga ade ai ni haining mam lei ko protective law ga empowering law ga se khoi momu ta na khang khang bam su changi kaino da protective law ide khoi kungfu karate tam ba da ko ade ama aswan mo do master sanga ngak thok pu na te ba ama do phadana hai hello hai ba hai masa matom protect tawang ngam hai ne ko adudani asengba empowerment la ka doise protection di mi la aga natra magi kano sing sai security guard am la kan natra ga bai master la kan da ai angang natra ga ai gi sadra sokpa yaroi haibagi wari du ne ba ko aduna gasagi empowering laws ine adagi kano sine khoi enabling laws hai ko empowering and enabling laws ga protective laws se khoi je protective laws in khan ba khitang redundant roi ba di khitang khoi sanadre ka haidi sanadre n khalle ba ko adu karam mong da ILP sin khoi da karam mong da empowerment pi ki heje masi munna khanna ba protection khitana ta bi da karam form of empowerment ai mo ta di empowerment sin nil ne khan je ba masi di protective kan khoi ado ta masi matang sida khoi khoi sum nei na ba ya ba khoi ngarang pawsi sin jong na proposal ga ai khoi bird sarkar ki maikai da gi di khoi bird sarkar na puthoi ba khoi ek oin olaba CA su khoi bharatiya praja khudi makta gyan ta hanna ba masung magi CA si kai no khangan na bi janna jagan abhiyan gi makha da khoi bird sin mathung na khoi rally bo sat pagi thorang na khole manipur su sat ne to mri to khre adu tongan to imphal gi ya ni to hoga su tongan bu district sat na bo na ri si ma smile da yimak da khoi adu mo policy du hana khoi ILP sin si bok ni si ILP sin si ni abdi leingak na khoi praja myam da khoi full awareness o hena ba thorang ta lokhatri lokhathi maksin magi chap cha masak to leita ba lokhat pangam dabra ha ba su hangam ni thoi ado CA da na interest lo kan da ado ILP da na khoi leingak sin interest lo disi kai ni ge aduni ngasa hejeje khoi gi state se ko adam khoi lin to ko ngathaba do ngatharu ni na ngathaba jam haina bani na ko central government na khoi di assure to hai thajaba thama ya na ILP label lebak ta di sing leiro hen hairi bo hoi moi explanation to fadna pi di hai wani masi chana roi CA haibal kano se X se kano da man kano ILP label kano de chana roi hanina mazi ILP hezi explain to da kana roi na khalam bazu ya ba adubu CA is the nationwide ki kano ni ko but nationwide ki kano ni act ni bill na mo na madi act on kre ko act wona sadaba bo hauram ni ko aduda masi critics se khoi ki kano khatana te hujiti yamna burning oi se CA against ro ko je mi makan thole ba khoi manipur se ni kano khoi CSO karana natraga miyam prajana punna lauram do hujiti isei to ba kangu ju thok tana ko adagi isei no mai to ba khoi haidi every
सी हाइबगी कनो दी मीनिंग दी कनो हाइबदा एवरी पीपल फ्रॉम एवरी वॉक्स ऑफ लाइफ से डिस्टर्ब ओय हाइबनेबा अद डिस्टर्ब ओय जे खोई कोकता कनो ना खोई एंजाइटी पोकन लेडी सिंग जे करिनो हाइबसे सिंपल एक्सप्लेनेशन सेंटर ना श्योर तौरे ना थाजब थमे नत्रगा खोई कनो ना खोई लेंगाक नसु को कनो दा मियाम दा थाजब खोई के मेसेज अना लोय ना हाइबदो करम मोंग तौदिनो नसे खोई ना होबदु हाइदनी रूल्स एंड रेगुलेशन करम मोंग की कनो न होदो फन एक्सप्लेन तौबिदेबा अदो अनी सिगी खनबसे कदाई दे खनरिनो तसेंगना ILP सिना कनो ngamaduira ko khoi ji protect to ngamduira ngasegi empowering du mukto khro protection gi kan possible ngamo idu khoi nai ring station da yeng su ILP lei nei ngamdri bni ngamdam mem lei rim ne ba aduna ILP lei da lei ba station gi ngamdam mem lei rim aduna masi khoi na kyam khoi na sai do empowering tawra tawhon dabra rauthu ibra hapsel ibra gyan da da bi por khar lei ba aduna sidi not only magi nitty gritties of rules and regulation to khatana taba मागी philosophical and vision aspect amsu leibam da ka ta ba ad philosophy and vision je kai no haibdo khara sang na ko miyam da thamna ba gi damak da explain to godam ne ba hai gadam ni sini ta kadam ne ba ad tak te bi da si akhoi ni yaning di haibdo madu da victory rally ni khangdana sanna kano to bani akhoi na kano oi men to si su kitang ai kitang sana dabra kitang susana dabra ina khalli ko chief minister gi ngana akhoi tom tv ga khana exclusive interview amada su chief minister na inthopa wa pham se akhoi gi leiriba people sing sina gyan taragadi akhoi ILP si dum automatically setna ga ba wa pham ni ka hai wa pham chief minister phong doi ayam yengsin bu matam ni bara sali ba sing da bara sagan draga bara pipi draga lai han draga adi dukan pham sing pot leibi draga khot draga hai wa pham yam cham sem common sense wa pham thamme adu akhoi dadi akhoi economic da ki mati shon tha balam da mori ni pan tang hingba state amani aduna akhoi economy da akhoi gen to ga di akhoi hai ba posak tu akhoi kana gum akhoi people so junga thu pungam da ba sa gi hingna gi khona pu matam da akhoi मेरे दी में तो ये अहन बगा ये पदु ये पो तम ददी सेंस म मु तोंगाना लाकद्रा एनवायरनमेंट साफुम लाकद्रा बजने अदो इसम सम कॉमन सेंस पिथोक पे महत नतबिदा खोई यामन मसंग ओइबा अखोई तुंग कोइना चटनाबा याबा अदु अखोई लाकदोरिबा मतम की जनरेशन में आमसु ngasi gi lengaak sin ILP si चटनाबा होबने इतिहास एक ओइ होदमिना हाइबा पोसिदा खोई असुम मखों थांग म थांग हनिंग बगी अपाम बुदि मणिपुर पीपल्स लैया फम थम जगदा अदु मखता ब तंग खोई लैरि पोसे खोई अखोई PMGSY की मखादा कोई थक पैकेट पसी अखोई मणिपुर से कोई सेकेंड अखोई स्टेप से कोई क्वालिफाइड होगा थर्ड स्टेप फाउ सगले अतोप केनो सिंग स्टेट के आमोदी सेकेंड स्टेप क्वालिफाइड होइबा ngam da mayam yawi third step ki oina अखोई चलिबा कुमजा 20 केनो 19 सिदगी अखोई किलोमीटर लिसिंग मरी के समापन हुमद्रा सांग लंबी सेमनबा थोरांग लवे ना अखोई केनो ना बिसोजित ना फोंतो अखोई वर्क्स मिस बिसोजित ना अदु सिमक्ति अफबने लवे अदु नाकल लंबम लंबी सेमदा थिनथनि बिसे कॉन्ट्रैक्टर सिंग मथक एक्शन लखोटना बय सिलगनी कॉन्ट्रैक्टर सिंग केस मैम दोसलकगी लंबी सि मपुंग फाना सेम ngamdre haiba nungang bom su pui kihen bom su yawi ado kari maram gi case tor ino haiba sidi maram bom disoi leigani ani di murak khena ba khena dabagi atamu sidadi kamai miyeng thambe sisu yam interesting oiba kano infrastructure buildings e nation building adi yamari leina ba kano ni ko khoi phuro mama natraga nation nama phana chakhalan have infrastructure buildings e essential component ne khanai ko ada yamna si broad kano da idea da khoi udi uiba lambi semgatpa ko inter village link road semokpa adagi even highways dagi haidi kano even highways dagi horaga ade trans asia highway dagi horaga anda ko lambi even inter village kano mayam se scheme under different schemes central government ki scheme leiba mayam si makhada min nadi uba the same with the problem khadi leiba haidi ngasagi akoi minister kano sisu works minister su my own experience ma leizere ni si feels it di other problem di akoi ngasai implementation si da kamai karamba mong da akoi lambi sing lambi thong ji kamai same haidi wari ne ba other lambi same ba je ka haitane phana magi piriba magi specified oiba kano my quality do maintain tobra todabra adugi issue am lai gre ai khan badadi khitang masi da kai compromise tawing khalle ai on observation ni ko intervillage roads mem same ba adagi kano ching da koirasu tamdo same mem je somewhere down the line quality kano control lai tabagi wari na taba compromise to hai ji kadabi to no hai khandre ada makhan di law and issue adu action lo ka ne ma ta ko hai ji gi maram ju yam dai ri hai ba beyond that
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯣꯏꯗ contractors नत्रगा अखोई builders कंगुना लंबी सेम companies में सेम कंगु सिंदा मोइदसु some form of difficulties लेरबे law and order का मरी लेना बको अदुना करम मोंग दे address तो बुन होइदो अखोई जो ज्ञान ता बम संगी मरक तो कोई kidnap तौग्रे हाय होय अदुम issues ले law and order का मरी लेना बा इन हेजे and law and order का मरी लेना बा कमेम कन issues में हम मोइदो face तौगी अना identify तो हम संगी problem से काई दनु हाइबो हाइदी सिदी केस ऑन बतो नदबी वरी खतगी वनी नतेबा हाइदी क्वालिटी कंट्रोल क्वालिटी मैनेजमेंट जो ngamdabagi kanora leina ko adu moida actually kano contractors kanguna natra moina to thabak to da phana fully implement to ngam dise kari melum gino haibdo adu side legal kano tangle nom da sangradi pos asing po to urakta busu yai ko dealing tactics la busu yai dealing tactics la busu yai adu maduna maram wara kanda thabak lep ni lepoi haibzu leite ko aduna khoi si gi khara khoi phai minister na lokhaliba actions me am di ai अफबजु ओइजनो खली कइनोदा उदी उरी सेम खोपदी सेम दबदी नतेबा चिंग द मान द चंग बजु उई बदम मियंग ताबि सिंह मिकुप अमतंगी काइनबि तंजा लोके याम थुन हंजरके मियंग तादुन लेबियो Madeline Ambulance Service Manipurna pung kunmari chupna miyam gi seba tawjari ambulance service asina miyam da pizariba service singdi yumdagi hospital da pukhatpa hospital dagi yumda puthaba hospital amadagi hospital amada puba yum thangnariba state singda anaba sing puba amadi lawba loinana India gi mafam khudimakta chatpa yaraba air ambulance ki service asina chingmani masida natana lambi gi accident ta lemna hospital da pukhatuna miyam gi mateng pangjari adom sunga simak save tawshin biu aikhoi gi contact number 9205987988 natraga play store sangbiduna Madeline F Admission open for Grace Cottage Academy Kakching. CBSE da affiliate tawraba Grace Cottage Academy gi admission hauzare. February tang ahum dagi regular class hauzaragani amadi lakliba January gi tang ahum dagi class 9 gi foundation course amadi class 10 gi question nature nainagadawri masida mahirui singna saruk yanaba khanganjari. Nupa nupi gi tongan ba boarding su laizai loina na bus amadi winger service Kakching Funal Kairak Langmaidong Palel Sora Tekcham Tentha Wangzing su laizai hena akupa marol ki dama contact tobiu Grace Cottage Academy Kakching contact number 9366424189 मियंग ताबि बसिंग अमुकना ताराम नोक्चरी ताव मखा तारक पसदि कोई MLA Joy Kishan wafam mamusoi koi hai wa koi ngasi pause sing ayamba dung ko taw phonari ado MLA Joy Kishan na hai wa wafam setai na te koi Chief Minister NBA na koi CA si satna ko matam da article taramari da akai bam ta leiroi na Chief Minister na phungdu ki wafam duni ado kai yumba madu da akai leini hai leita ga debate phabu tongno si na koi Chief Minister NBA na koi tongan ba public function sin thamgi wafam du Singler akan koi MLA Joy Kishan na akai ba legani debate tongno si su yai same saraga leire hai ba wafam ma opoli hai ga ngrang si ado Joy Kishan ni wafam ma su Chief Minister gi wafam ji kuma yeng biya अखोई मखन सी मीइंग मीइंग अनि थोंग यंग बिया बा अमद दे खोइना साइ सिंगना बा हाइजी जि चैलेंज की वरी खतगी नते बा डिबेट हाइजी दी सिंगना बा सिंगना दबगी कनो सु लेते को अन एक्चुअल आइडिया ऑफ डिबेट सिका
ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅ CM ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣ CAA ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ 14ꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯕꯦꯠ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯤꯕꯦꯠꯁꯤꯗꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏ ꯏꯟ ꯁꯝ ꯁꯦꯟꯁ ꯏꯁ ꯑ ꯚꯦꯔꯤ ꯒꯨꯗ ꯁꯥꯏꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤಷಿಯನ್ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒꯀꯣ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ आर्टिकल 14 खतगी नती एनी टॉपिक तो ओइसनो को एनी टॉपिक तो ओइसनो कोई सेंजा थमजागी मरम दस ओइसनो लेना को अखोगी सिमिट लोन फगल हनबगी लंबी जो ओइसनो चला कांदा डिबेट तो वसे याम इंपोर्टेंट ओइन खली अदु पब्लिक डिबेट करम फॉर्म ऑफ डिबेट मोडालिटी से कमाइन ऑर्गेनाइज तौनी हेबदो मदु से इंपोर्टेंट ओइ कनो डिबेट हैरगा असेंबली खर लाउना नतबा प्रजा कनो दा मियाम प्रजा दा फना थुंगदबा हैदी पीरिबा पौदम दो मोय हाइनिंगिबा मेसेज तो अदुगा डिबेट तुगी कोर हाइदी डिबेट तुगी मनुंग द लेबा वैल्यूज मैम दो अखोई कनो मियाम द थोंनबा को मदु फना मपुंग फाबा डिबेट म ओइसनो जु हाइनिंगी अदुबु तबु मतम ददी ngasa हाइदो सिंगनबा खतगी कनो से थादोनरा को चैलेंज की पोजे थादोनरा कांदा करिनो हाइबजे मुन्न को लीडर्स का हातनि मोइसे अमना ऑपोजिशन अमना रूलिंग नि अदु फैयेना खली मोइसे अदुबु प्लेटफॉर्म हो टेलीविजन तौदुरा लेना को किसी मफम दे असेंबली तौसे प्लेटफॉर्म से हम चाहे हम थबी असेंबली जु फै फबदो को अदो नॉट ओनली असेंबली बियॉन्ड असेंबली ओइगदम है डिबेट से असेंबली खतदसु होय असेंबली जी बडी होय पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव मैम देना डिबेट तौनी अदुसु इस रेस्पेक्टेड ओइबा को ऑनरेबल ओइबा स्पेस अमनी अदुगी कनो स्पेस सु खरा मागी सैंक्टिटी अमसु लई को सैंक्टिटी लई बिनतना कनो मियाम प्रजाना जो लोइन खंगदुनी अदुबा डिबेट से बियॉन्ड असेंबली कनो हाइदी यौनबा मबानी चलगा गदबी यारो हाइदी अमना थौबाल गांगे अमना साइदा गांगे हाइबा नतिबिदा प्लेटफॉर्म दा होय फजना अदुम ओपन डिबेट तो हुई है अदु असेंबली दि पब्लिक की कनो सु लेते ना पब्लिक पार्टिसिपेशन जे अमना स्ट्रेंथन तौनो वानी दा आर्टिकल 14 की वारी खतना ते एनी टॉपिक तो जेदी हेल्दी साइन ने खल्लेबा अदु फजना तौजनो हाई वफम से पीपल सिन दि अपा वफम ओय अदु राजनीति ओय इसा इसा की दम की ओय वादा गांगना नतबिदा अखोय मेगा डिबेट अमख अखोय साउना अखोय मपान कांजी पुंग तो बोइरो खुमल लंपाक तो बोइरो होय हाइबा होय अनौ बुसे हि लापै खुदो लेना होय अपोजिशन माइकै द सुरुलिंग माइकै सु डिबेट सिम फुंग फान अमतंग मियाम पुन लोसन बिनरगदि हे नुवाइगनि हेबा फम थबदिनि मदु तौगदम अनौ द मखा ता होय नुंगनांग ने पाव मुसु होय सनालेबा पाव से होय पुंग पाव यावे होय मणिपुर दा मफम के आदा लाइसेंस औदबा होय फार्मेसी सिंग सोगी युंगु नुम खदरले अदो अयाबा पीडब्ल्यू 10 फार्मेसी जी लिसिंग मसनि पान हुमफु तरो खुतनी अदुगा होलसेलर की फार्मेसी जी लिसिंग मसनि हुमफु निथोय लई हाइबा होय वफम से होय कोट तो फोगे होय सनारेबा पाउचेदा ताऊ मिया मसुम येंग होय लेरे खुलकता होय तोंगान मदा होय अना लेंगी हिदा अमा फंगबै खुदुंग साबदी फंगबगी प्रजादा नुंगाइबदी लई अदुबु चानादबा होय हेक्ता भाम सारा चासिलुबा अदगी फार्मेसी दा हंगा प्रिस्क्रिप्शन याउदन डॉक्टर येंगना चासिलुबगी खुदुंग थिबो थोकिबो थोदो कयांसु लमनम से लेतब नति अदो मफम खुदिंगमक्ता होय फार्मेसी हांगतोंगरकपसिदा नुंगांग पोपई पाउ माले सी कमाई येंबे तामसुदे अमरम ददी इन रिसेंट टाइम्स फार्मेसी की वारी दी ओइरेबा फार्मेसी की खितंग तबना पाइखलासु को कनो जे होय मणिपुर की हेल्थ सर्विस कनो द को हंदक गुरमबे कनो गुड गवर्नेंस इंडेक्स ता मणिपुर जे हेल्थ सर्विस ता हाइदी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स एंड नॉर्थ ईस्ट एंड हिल स्टेट्स आइबा कैटेगरी द को जे हेल्थ ता टॉप ने यम फब कनो डिलीवरी सिस्टम में लेरे है ने बट बियॉन्ड द डिलीवरी सिस्टम द कोइन भाप तागदबदी सी मरी लेना कदनी फार्मेसी मरी लेना कदनी द होल आइडिया ऑफ मेडिकल कनो से कनो कोई की कहता है हेल्थ केयर का मरी लेने मेडिसिन से हमना अदुगा मागी कनो हाइदी सिगी बिजनेस लाइसे बट बिहाइंड दिस सर्विस सिस्टम्स दा उदोदी में देयर इज समथिंग कॉल्ड एन इंडस्ट्री प्रॉफिट मेकिंग इंडस्ट्री ओइ रेनेबा कोई फार्मेसी के तनते मशरूमिंग एवरी वेयर क्लिनिक मैम लेजिदी करम मतंग करी परमिट लोरकांदा कमाय हांगिनो खंगदबजु क्लिनिक मसा मसा मैम जु लेरी प्राइवेट रन तोबो को अद कन सरकार की थबक तोबो डॉक्टर ना प्राइवेट क्लिनिक त तोबिया दि हरजु इन रियलिटी दि मैम तौरीबा and the health service delivery system जे चौखली है को अमरम दे फजरे delivery system लई है ना but अतोपा ugly face है जे ugly face सी जोक्स इनेबा हाइदी एवरी नुक्स एंड कॉर्नर द को हेता परमिट यावबा फंगदबा लाइसेंस पाइदबा फार्मेसी मैम थोले अदगा मोइजे हिदाक योले है जे हिदाक वन सेंग बखैना खंदुजे सी हेल्थ सर्विस डिलीवरी सिस्टम दा मोइना करम
kano tingbang pi karam form of the service delivery no but is it the other way around though as a business profit making the di mi se loin tawning eba business line sen tan ngam line sen tam ngam ni na ko adu lagum matam ni ngai permit nen lai ma lai but in actuality the how many of them are trained ko koi pharmacy kano nen lai je and how many of them moi lising ngam kaya bang sai gi figure do ma lising amaga chanipan ni fuga taruk sigi figures da license cam pai de ko ada kanana licensing authority se kanana kedawi ma lai council of kano Manipur pharmacy council lai lai bani ma ko moina tobran traga directorate na tobra whatever was no ba but sigi di ugly sign never ugly sign have di nasa haido ngasai profit making gi motive tu ne henjelak pagi wari ne basidi as health delivery system duga profit kano making gi kano se sidi easy profit making da ain khambada kano se kogi pharmaceutical products me amse ain khambada I think Manipur di asai service to fazari hari na adugi hengalakani adugi distortions distortion hedi magi kano se whole process health delivery system fazari gi ko sonda kanda yam thiba kano ma yam thola khine ba the pharmacy gi sigi issues in khamada in the broader sense in the holistic kano di ying matam da di adugi su mari le ne khali leingak na suming section bam madudi mathau tai china tare auti tongan ba hida ki company me am sub state company me am tholok padi gi koi haksang su ki tausa ganu tawgono haiba me am le no adu sin health delivery system gi wali ne ba adu tabadu su ngasai gi contraband kano da koi gi kano tawrizidi wari drugs ki related oi issues me am le di ba but health aina ngasai gi perspective yeng ba di health delivery system da gi adi medicine cyber posel da pharmaceutical products cyber je directly mari le na na moi holistic oi ba picture ma kano na leingak na thamakanda moina khare munna ko kupna yingsin ba masu da ka ta bra na khali mathau ta ing khali law ma khoi loiselak pasu da ma khoi ngarang se khoi maira pai bi numi chu khoi pangthoki khoi kun thang ma su ba khoi lamdam sida maira pai bi thorokhe bagi ningsing kumol pangthoki adu maira pai bi ne lamdam si loiba thodang ma am su ko sing thai adu maira pai bi sine hen ba kong section na bagi thorang su leire ka haibo phom phong dong nei adu ngarang gi thorum du so ya ke ba khoi United Committee Manipur UCM gi khoi president khoi Sunin Karam na thamgi wa phom khak mayam na ko tongnori awang nong poki yuji sing na pistok ta changna kan habi thajadi haibo wa phom Sunin Karam nu phongdoi अखोई लेंगाक तगी दी भारत सरकार की बु ओइरो मणिपुर सरकार की ओइरो अखोई लान लमजिंग खरब सिंग है मोइन मिन तौर कान से खरब सिंग हलओ नोगी दमक अपाम पाम तानरसी वारी सानरग शांति वरो शन प्रोसी नखोगी दमक थोंग लाउ हांग थम्मी है वफम दी अखोई सरकार की माइकल की मतम चुप लाउ लाए अदो हौजिक सुनिन कराम थमै वफम सिदी पिस तो कसना कन है थाजब लेते है इसका जदम तौगिनी पेन दब लेदी है वफम मोइबा माले खले तामो सदी कह येमे yam summi sidi koi UCM gi wari khatana te ko hadi given the process of hoji lady ba for instance India ga naga ga Indo naga hairim ni ko Indo naga haina two equal entity any wari sanai ne haim ne moi gi kanu sisu koi gi khong moi gi ka heta re peace talk ki kanu se moi gi process se hoi na mo observe to wodi yam times oi at the same time yanada bisu yauri ada hoi peace yam important oi ba essential component of development ni khanbagi matung ina moisu yanaba ma porakna ba tawdana loisin green ne ba dealing je adu detail de khoi ju khangdri ju kanam khangdri ko khangdabni na mingonda khangdaba heligi ne akhoi da thaja ba ju dum wat kan ne ba adu sidi UG ke dagi wari nati miyam praja da su ne UG khadagi wani na teba al miyam pazana khangdab haije UG haigara revolutionary haigara lalhauba haigara give them any name haije ko kano to roidam ne moi disu gyan ta roidam pone ba aduna in khanbada di phoi magi opinion with oibi ai the my opinion is broad sense ko lairi ba phim sidagi haidi India ga naga ga natra Indo naga talks na mari oidana akhoi da kano pohandi habi wari de process pudim sathari ko kano da Assam da su alpha independent nataba alpha gi talk sathab kamu jauri khoi Manipur su phanamna su de lai to kamu mayam lai ri ko lai tam de adu moi gi process mayam ji yeng kan di pen de loi nei ne le pen de lai be se karam ba mong de pen din hai ba gi magi vent out to bodo haine de bani khoi UCM gi president in da
something focus to tawle focus am tar man haidrok bagwani ko haidok pai de pen de mem do adu ain khaba de pen de mem ji haidok na khini adu bu huji lai film ji en kanda ma gi assessment ma tawzira kanda ma gi opinion ma biziram boy be but masi ma matum da gi wari na ti hairiba khar chaw re ba in generally yen kanda daw ji koi su chat na ri ba koi sign taw na ga em lai lai ma am si ma ta su koi kara amna lai nga ki mai kai de na su gi ground nga na thabuk tawdre su da lai na sen khai thum bai tawle na ma lam musi shona ka shuda lei bu kang nu shuda sang sang ka ai khoi leibam thok pa khoi phom thok pa hak am ta pi dre ai khoi khulai pi ni pa sha pi tre tha gi bisa sta pen pi ni pi dre di etet kem phom chana sem ni sem pi dre tong an tong ani gi ma hunna ba hundong sin tong noi film dam le ga sum ta thra pum to wi adu sine ngase high process to high di huji le riba peace talks ta tawriba natraga any form of talks ta is propose sigi progress se khoina yam positive oiba kano da u dabni na ko ai ngase hai jo sidi khoigi UG groups natraga UG groups guys amar phajai arm opposition hai se ko arm opposition groups khatagi moine yaning ti bori na te ba khoina ju gyan ta de hai at the end of the day people never people hai je miyam hai je never ko miyam na ju gyan ta da ba miyam na ju khang da ba miyam na ju pen da ba mayam le kan da di si posi moju fall da ba hai do magi result oriented oi ba pose tholok ba je kya फजन थोले अदुना मसै हाइरिबा मयाम द तबेने अदु कनो सिदि यानदे अदु यानदे ना दम प्रॉब्लम्स लेने ने को अमदु जो ngakte ground rules ngakte ama ngakte tawna bani adu di mai parameters di wari neba but yamna vision kano leiba haidi wang bana traga phajaba mong da karam form of toinu have ze magi sincerity of purpose ai sincerity of purpose se mena pada da seng seng thamna kan unar kan da di se doubt so lei roeba aduna khoi gi UCM gi president hai je magi personal doubt ni but at the end of the day man hai je kano public da di certain kano khoi concern am di piri neba ko miyam da khanba por to mazu zindagi ne tholok kwani but later din te masi dam ai khanba da lein khan handaki handaki chahi si oiba khoi loan order gi khoi graph si matum si mission na phungo ki wafam da khoi lalaw masing adu phare khulai adu phagat pangame kholena nan assessment pigre adu handaki chahi gi oina sarkar da sangsirak pa surrender torok pula lobadi masing sunagi torok oigi adu hogi mamang mayam da de adu ki mati wangi hai tai surrender do je adu masima ki factor mu oibum thok tar मधुसु ओरम्बे या अदुबु अखोई कनो सरकार गिसु कनो अमलै को मागी निटी ग्रिटीज ऑफ रनिंग गवर्नमेंट हाइजे रनिंग गवर्नमेंट इज मा रिकॉर्ड थमदो या देबरी बाबा से कनो की नेशनल क्राइम ब्यूरो दगी खंगदे म थागत बिया लॉ एंड ऑर्डर से कमाई फनगी हदि माई डेटा दो अदुसु मरी याम इंपोर्टेंट ओएबा अदा डेटा कलेक्शन दा असगे फैक्चुअल ओएबा हाइदि सरेंडर तवना कयानो वरी बाबा सी इज नॉट ओनली लालहोबगी वरी खतन नते इवन क्राइम रिलेटेड सुनि को अखोई गिसी की क्राइम की रिकॉर्ड्स नहीं खंगे मतलब लॉ एंड ऑर्डर का मरी लेने है ना खन बनी ना गवर्नमेंट की माइके दी लॉ एंड ऑर्डर हाइरिम ने लॉ एंड ऑर्डर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कनो साइटीज लॉ एंड ऑर्डर ने खन बगी वरी नि पॉलिटिकल इशू नि खनरम खन द वरी मोय खरेबा अदा सरेंडर तौदबा अदगी कैम पीस प्रोसेस ते कैम सा पपलक पा लेने को बंगसेगी क्लैरिटी ऑफ थॉट से ऐसे लॉ एंड ऑर्डर दा कोई थमदुरे मोइजे नत्रगा खुलाई सु फागले हाइजे लॉ एंड ऑर्डर की वरी रा नत्र मी असुक लाकांदा सरेंडर तवे हाइजे लॉ एंड ऑर्डर की वरी रा नत्रगा पॉलिटिकल कंपोनेंट की वरी रा को अदन लॉ एंड ऑर्डर का पॉलिटिकल कंपोनेंट का से कोइना याम मुन्ना भाप तार कांदा करम मोंगदा मसी कोइना लोक्सन दगे को अदुगी पोनम सु लई बट असेगी गवर्नेंस हाइदो गवर्नेंस दी मागी रिकॉर्ड थमदबो समटाइम्स अनि तु न चलक पगी कोसु याउ दो ते रिकॉर्ड थमदबे दबी पोर खन लईबा अद नंबर फिगर्स सु इंपोर्टेंट ओय हाइबानी अदु चुमें खनबदा हंदगी कुमसी हाइतारे कुमसी गददी with regards to armed opposition groups dagi natraga khogi kan lalhobu sing dagi natraga UG dagi phagat pa khokot pa haise actual numbers aisu kano khara kano oibra handabra khali handaba gi sign ani phabasu oibe phatabasu oibe ko aduna kamai to dan lainga na masi karama miyeng di yengi hado moi ju depend tawi but at the same time there are people hadi mi khoi mayam su leini ko watchdogs mayam leini khoi ju yengi ko kamai to ni do madu yeng tare awam nungai jai ngasi tamo ge sin mayam kai thuk pre kan da takoi tom tv gi the morning talk raising the voice ta moi way pawsin khana bi dam takoi tamo ikai khum jaraba ediren sadopam akoi infan press ki editor busu tom tv mai keri am kana thaga sa phunduk seri miyeng tabri bu seng ngasi yone de times of manipur tom tv gi the morning talk raising the voice akoi mikup asida miyam de kaina bi tanza do lojage mi pum khudim na binabisi